Oy, neto! Happy na rin! Oy, ayun o, ano yun? Okay. Halo! Ay, dali na! Halo, Armin! Basta ako kayo na gustong bigay. Hindi siya gumalaw. Halo! Uy, nice. Kaya mo yan. Haluin mo. Ay, hindi ako na. May gumalaw. Ay, nakapigit daw. Paano ba matapos? Bigit siya. Paano? Nice cover. Block. May block sa ganun. Ano yan? Hindi siya mapalo. Block. Masing bilat eh. Kumain na din na yun. Bakit? Alam, talagang kinain mo. Ay, guys! Kinain mo. O, dito! Pero, free ball. Ball! Pumati, kanina ka pa. Bilat naman talaga yung kakala mo sa buras. Ano? Ay, nice dick. Pangit niya. Ay, Diyos ko. Kenny! Free ball. Kenny! Kenny, tinan mo! Lupa! Ow! Ow? Ay, Hoy! Ano ulo ka? Hoy! Nakagala ka tayo ko dito ako pumalo! Okay, ready? Ano? Jawi. Get ready. Nakalagay pa kasi yung bikes dyan eh. Tapos pa ako. Wow! Huwag ka nang babay. Stay inside, di ba? Cover mo na lang ang mic mo. Ay! Ang ganda. Cover mo na yan. Ori yan daw ha. Gago! Ano? Wow. 16 all. Jenny, Punta kayo! out. Layo oh. Last Out. Kami na ang Cover. Oy, Salita kayo! kaya pag sinukutan na siya na yung unahin nila. 1-0. Last shot. Ate! O, paano? Oh! Force it. Nice one! Very good! Now, Naksi, go! Go, Naksi! Ano? Wali. Makuha, isa pa. Nakarat! Exactly, ball, ball. Four to. Oh,
Ano mo? Pilinera ka, alam mo makuha mo yun? Ikaw, Mike. Lapit. Galing. O, bago mo dumi, kung naroon yung bola. Anak ko. Ay, ko na. Go na. Nakaret, nakarat. Ay, ko na. Yun! Madami mo nga error eh. Na. Go, go. Oh. Nakarwi na ba? Anak ko na. Anak siya. Tamba pa, di ba? Ikaw, Mike. Nice one. Next, next. Wala na, pinubuo. Alam po, Ay, ikaw na mo. Oy, ulit ka! Oy, ulit ka! Ikaw daw. Dito ka! Oy, ulit ka! Oh, nice one. Okay lang, pwede kayo. Free ball. Ako, dito. Ay, oo na ako dito. Ako, free ball. Okay lang. Ay, putang ina lang. Nice one. Mike. Win. Win na rin, no? Jenica, free ball. 13-12. 14-12. Wala. Over yan. Nice one. Wala. Inulit. Uy! Agit ka nyo! Hey, bye guys. Ano gusto niyo? Hindi mo kasi... Hindi, ilan ba kayo naglalaro kanina? Ayan. AJ ah. May blacker pala sila. Tabi tayo. Ano tayo? Inside. Ganun ka, ganun. Ay, habang nakita kasi bumibili yun. Boy, ikaw. Good lang. Ganun lang. Wag mo na bitaw. Nice one. Agaw. Out, out, out. Oh, here. Okay lang. Out. Then. Ito na niligan. Okay, di pasok. Free ball. Cover. Sumisip-sip ka, wala kang respeto. Isa pa.
score? 21-11. Ako na. Yan. Very nice. Outside. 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 Nice. Score? Next one. Hindi, hanggang 25. Dito taas mo. Ako na. Go lang. Nice one. Okay na. Ready? Mike. Oh, ayan na. Out. Nice cover. Cover mo yan. Kasi doon ako. Uy, tek! Touchy! Bata. Talo. Sige na nga, sige na nga. Oh! Oh! High five for all. Everybody! Free ball! Mike! Nice, oh, nice din. Wow! Mike! Hey! Ano naman yun? Back naman. Nice. Over! Oh, cover. Iyan, go. Oh! Ayun! Talo. Out! Mike! Ay, go. Ay. Wala. Hindi, di mali. Dito, Mike. Ayos niya. Goal siya talaga. Ay, ko kung buntis ako yung nakamukha ng... Mike! Yung mga agaw ka, pero nasa. Pwede ka pang minasyan. Siya magpalo ka. Cloud 10. Alam mo ba, Ate? Good lang. Dito. Talo. Oh, sorry, bakit? Sorry, mas magaling Wala. Uy, di ako ikaw, no? Daddy na. That's last chance. Dito. Ay, puta ko, free ball. Sayo ka maggagal. Inside, 16 shot. Grabe ba ito nyo sa kanya? Mike, Ano kasi? Amen.
Magbilang kayo ha. May assumptions na tayo ha. Oh, te. Over lang. Nice lang. Okay, isa. Ano na? Let's go. Totoo na. 0. Already. Habol. Inside. Out. Habol. Free ball. Here. Ako na. Tama nga. Nice one. Andito. Another set. Oh, nice block. For all. Over ka lang. Wait lang, ba't pinapaikot nyo? Oo. Shot. Dahil si pinapaikot. Nice flip. Nice block. Okay, nice flip. Nice set. Lagi ko lang over. Wow. Nice one. Diba ako nag-block ka dun? Check mo. Oh, lipat! Lipat ito! Kuha. Martes. Sila. Ball yan. Isa pa. Sabi ko over, di ba? Ikaw lang magmula. Oh, one good set. Go. Oh, bakla ka. Ribol, ako na. Oh, here. Ay, sino pala? Uy, te, ba't niya pinapaikot? Oh! Pinakabilang yun ah. Over. Kami dura yung bola. Sapa. Baba. Taas mo lang. Uy, ba't na lang sila? Busy na Jerry. Wala pang 40. Sam. Sabi ko sa'yo cover. Outside. Iba lang yan. Pasok mo. Nice one. Last chance. Oy, thank you. Cover. Nice save. Oy, kuha. Bakit? Check ko lang. Ay, dahil tingin, may bayad ba kami? Hoy, neta, ate ko. Hoy, mahal.
Pulog mo kapot niya yan. Orange yan. Bumalik siya sa Gusto na yung magkit kayo yun. Ay, tenda. Diyan. Base. Oh, sige. May net. Derek, Braga, 8-1. Ay, sorry. 2-7. 8-3. Ay, 7-3. Nice break. Last number. 7 all. Wow, wala. Okay. Perfect card eh. Yan. Tapos wala ka dyan eh. 10 all. 10 all. Nice. Halo. Hoy, ayun o. Ryzen, mag-ready ka ba? Ay! Halo. Casual na lakad lang ah. Ay, wala. Oh, free ball, free ball. Score? Balik, balik! Gago, nice kick. Nice one. 14. Isa pa. Minsan. Cover. Isa pa. Go! Oh, 16-14. Gago! Oh, dito Mike. Balik! Shoot! Ay, sayang. Net. Wala. Oh. Wala. Nice one. Nice one. Oh, nice receive. Nice set. Nice attack. Mahaba pa yan. Nice. Ay, sayang. Daming dalawang ibig mo. Cover! Nice pick. Ako na. Kaya niyo yan. Tatlo lang. Yan, right? Okay. Ay, hindi pumasok. Tapos,
Nice short. Nice one. Oh, damay. Bawi, bawi. Sorry, sorry. Dito kayo kasi mga bango ka na naman. Sabi ko sa'yo, huwag ka mag-uwi. Toto black, toto black, toto black. Ay, po naman score. Nice one. Wow, grabe. Nice one. Free ball. Sa akin to. Kylie ka, labas mo nga. Ah, sanuin mo. Alright. Nice two. Go. Nice one. Grabe bigay. Ay, sana hindi makanta. Nice one. Ikaw na. Nice five. Ako na. Sinabi ka dyan. Sinang wala ko. Ito na seat na. Ito sa amin. Ayaw nga pala. Addict siya. Ito lang net, ito lang net. Derek ah. Mahal zero. Net. Amen, amen. Sa kanila girl, pinadji ka din eh. Nice cover. Oh. Nice. Sorry, sorry, sorry. Baba. Ay, sorry to. May paso. Grabe. At saka walang galot kasi basa yung bola. Ay! Tatas nyo ah. Nice stick! Sayang. Mahal ka kaya. Inside. Kunain mo ba? Last shot. Oh, wala na. Go na. Kunin mo yan. All four ah. Ano na nga? Ako na lang titingin. Sino five? Ito. Ikaw mo. Ooh! Out. Palo! Palo pa! Ano sino? 6-5. Out. Inline ball. Nice one, God. Oh, nice set. Six. Bakla. Hindi mo nakakatakot dito. Uy, nice stick! Ano mo dito? Oh, dito pa. Ay, net! Ben, sabi niyo
Okay, balik ka, balik ka. Nice one. Ay, tama siya. Oh, isa pa. 9-8. So, magsa-isa. Wala, 10 ko kami dyan. 9 all. Uy, perfect big beat. Jen. Talo! Ay, talo. O, paluin mo. Ay, mo. Out. Ooh! Out. Talo! Ay, gago. Excited ako pala dito. Nice one. Lagi sa mga sa pal. Ayan. Kami. Hindi ako gago. 16-15. 16 all. Gagawin nyo. Yes, sir. Ayun. Arvin, balik open. Back low. Nice one. Wait to win. Wait to win. Okay. Out. Nice one. Dahil palabo. Oh, dito. Dito. Ay, ano. Nice trick. Ako yan! Gago ka! Oh, oh, oh. In. No, Nagbabawal. Oh, oh, oh. Dito, AJ. Okay. Oh, nice trick. Here. Oh, oh. Dito. Nice one. Dito. Dito, dito. Bawi ka, bawi ka. Isa pa. Out! Hangin side lang. Oh, dito, dito, dito. Dan 25 so ah. Oh, nice pass. Ako ah. Good lang. Oh, nice touch. Sana doon. Ay, Ganda siya. nice one. Inside. Udo. Oh, nice one. Oh, gani ka. Kuha.
Okay ka. Nice one. Ay, outside po tayo na. Sorry. Free ball. Sa kanila. Oh, JR. Ako. Dito. Des! Oh, dito. Oh, Jomai. Out. Bigyan niyo doon. Oh, dito, Jerica. 1923. Yan. Kuha, Des. Oh, free ball. Nice one. Ito. Yan. Uy, good. Sorry, Des. Jay. Out. Kuha, Des. Here. Dig. Nice dig here. Dito. Toto, harap tayo. Sino na? Hoy, perfect! Kuha! Hey! Here. Kuha, dito. Here. Gabo. O, dito. Kuha. O, isa ka. Toto. Yeah. Game na, ha? Ay. Ay, perfect. Bobo. Hello? 13-9. Wow! Hello ko. Here. Here. Ikaw na. Bigay mo yan. Gago ka. Kasi bobo ka. Bobo ka. Utak nila. 21-40. Nice serve. Serve.
Ba, ba, here. Bakit? Palo. Oh. Here, here, here. Palo. Ba, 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 ba. Ano? Hindi mo just go. Kung isip mo naman nagagawa yun. Ayoko na din. Tangan mo kasi. Meron na rin sa service mo. Nice game. Bukas. Charis, 1 hour